Da vakavinavinaka tale vakalevu na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh. Donu vinaka. Breakfast crackers. Na Dredre Ga Mo Cegu. Vei kemuni na sa qai sema mai qo, right, ena monalivaliva, vei kemuni tale ga na sa qai vakarorogo tiko mai qo na retio ena Viti FM 92.2. Ni bula. Ena loma ni basi, right, loma ni minibus, loma ni taxi, sa suka tiko na job. Ni bula, ni bula. Ena yakavi nikua sa gole tiko i vale. Io. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka ena loma ni lori cava ga. Io. Iko vodo tiko kina ena yakavi edai. E dua na kerekere vaqo e gole tiko mai qo mai Nairai. Io. Era tabagone, era sega vakadua ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ni ra dau lesu mai veiteitei. Sa dina. Koro cava qori? Kama Korewa J. Io. Me votai ga na Dredre Ga Mo Cegu i Waitoga. Io. E, sa, noqu bubu gole mai kina. Io, Waitoga mai Nairai, o ira na tabagone ni sa bula vinaka. Right. Na vakalevu na kena semati tiko mai na nomuni sala ni kakaburaki ka vakabibi na kena oqo na Dredre Ga Mo Cegu. Donu vakavinaka. Vakabula tale ga vei Baba i Seremaia. Sema vaya sara tiko mai Gisborne mai New Zealand, isa, vata ga kina vei Sanjay, nona brother, rau veitacini tiko ga rau ya. Vinaka vakalevu sara na kena dau saravi tale tu ga mai na Dredre Ga Mo Cegu mai na vanua levu New Zealand. Vakabula tale tu ga ena yakavi nikua vei Salote Kaukau Salaca. Isa, ni bula saka. Tavalequ o koya e vica vata tu na yacana va na Facebook. Ui. So na gauna ni online yani vaqo, raica yacana o Salote. So na gauna o Saliti. So na gauna ni online yani va na Facebook, yacana tale tu o Tamara Whale. Oi, ko gona qo. Tamara Whale gona, e? Au vaqo vakadeitaki iko tiko tavalequ, e vei na yacamu? Dua na gauna na qai me rau raica ni vaqo sa veisau tale tu, sa o Marika. Me sa o Marika. Wara sa tagane. Vakanuinui vinaka tiko na cava na yacana qori? Oi, na Ratu Sukuna Holiday, na macawa tale ga balavu qo. Io. E weekend balavu tiko. Donu vinaka. Siga Moniti ya na Ratu Sukuna Day. Right. Kena vakananumi tiko na nodra bula. Right. Na gone turaga na Talai era sa bale. Ratu Sir Lala Sukuna. Kena holiday ena siga Moniti. Ia, sa na tekivu tiko na celebration ena siga Vukelulu sara ga qo. Sa dina. Ni dola oti ga na Bose Levu Vakaturaga. Ia. Sa dolavi tale ga na celebration ni Ratu Sukuna Day. Ena qai laki cava sara ena Moniti ni macawa mai qo na ika-29 ni siga. Au na vana tiko vei Gibson Ratu Naqiolevu mai Australia, Savenaca. Bula, bula, Gibson. Qo dua na turaga ni Kadavu, yadra sara tiko mai Papiloni, o Savenaca. Io. A tukuna ga o ratou na nona matalawalawa. Turaga qo ni dau gole vata kei keitou, ko sega ni dau tawana dua na nona bullet me biu na nona dakai. Bullet bula. Ko e lako lala tu ga. Ia ko ga ya, sa vavaku wale ga na cava qo, na bullet. Sa vavaku wale ga na qani bulu mai. Vosa tiko vakatotolo, io. Vosa tiko vakatotolo, na gauna na bera kina. Sa vavaku wale ga na cava? Sa vavaku wale ga na. Vaka ga qo na nona vakamacala qo. E sa dau sega ni dau tawana na soli, ia na nona qai tu ya, sa vavaku wale ga na. Se vavaku wale, sa vavaku wale ga na qani bulu. Vosa tiko vakatotolo, a? Ia, dua na italanoa, talanoataka tiko na turaga ni Waikete qo. Io. Me baleta e rua na veivugoni, nodrau veitalai tiko ena dua na taravale. Mai vei? Kila, rogoca qo, e Mika. E tiko so na matai, io, dau taravale. Sa ra matai vucesa sara ga. Io, io. Sa ra vinakata ga o ira na katuba ga me biu yani vaqo e matana. Levu na tala. Io. Rau, qo rau veivugoni. Rau mai Gaui. Rau veivugoni qo rau dau veirokovi sara rau. Sa dina. Qai dua na siga, e vica vata tu na boy. Io. E vica vata tu na boy, sa ra dau taravale tiko vana vale qo. Io, sa rau. Ia na siga ya, qai ra teri qai kece mo ira na boys ya. Qai rau qai sara ga mo rau ga vaka. O rau vaka. O matai ga. Io. A qai dua na leqa levu. O, ko na matai levu ni vale o Momo. Momo. Io. Vata kei na vugona, ko rau sega ni dau veitalanoa qo. Right. A rau tekivu tiko na taravale. Sa vinakata sara o na vugona na ivaro. Io. A ia sara na ko vei na vugona. Dou. Io, Momo. A kerea mada la na ivaro. Toro sara na vugona na ivaro, solia vua, varovaro sara. Ia ra dau vosa vaqo, ra dau vukivuki. Io, io. Na ka kece ni vosa tiko qo nona Momo vei na vugona, ko e rai tani tu, sa qai dau. Dou. Io, o na vugona duru tu se dou. Dou, io. Au kerea mada la ituki. Io. Kau sara na ituki me soli. Soli vuki tani. Io, soli ga, soli vuki tani tu ga, soli na ituki. Sa baci lako, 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 lako. Dou. Io. Io. A kerea mada rula. Kau sara mai na rula mai biu. Oti ya sa qai vinakata o matai na penikau me makataka kina na vanua me varo. Io, io. O Momo. Io, Momo. A ia sara na ka, dou. Io. A kerea mada la penikau. Ia, qai tari kila o matai. Io. Na penikau ciqi tiko ga vaqo i daligana. Io, i daligana ga. Ia, daligana ga. Ciqi tiko vaqo na penikau. Kerea tale ko vei na vugona. Dou. Io. A kerea mada la penikau. Io. Vei iko vugona me raica na penikau. Qai saitaki koya lesu tale mai ni raica na penikau ni ciqi tu ga vaqo. Io. Dou. Io, a penikau ciqi tu la qori daligamudou. Io. Sega ni bera tale ko, io, kau kerea gone. Sa tiko la qori mo 2000 sobu. Qori. Qai kerea tale tiko. Na vugona ni raica na ko, na penikau ni ciqi tiko vaqo daligana tale ko. Io, mudou, io. Io. A penikau ciqi tu la qori daligamudou. Io. Sega ni bera tale na ko vei na vugona. Io, kau kerea gone. Au voqa me vaqo koya, e dou. E dou, veimatai vei na vugona lalada. E dou, io, au kerekere. Vakacava dou? Iko rawa ni kauti au mada vakalailai. Io, so na matai tiko. Io. Qori sa vaka tale ga ko rau, ko i Gau tale ga. Ko na cauravou ko lai vasaga tiko dua na gone yalewa. Mai Gau. Io. Io, ko qai raici koya na nona momo. E, ko qai gole tiko na koya me lai vosa tiko vei tavalena ya. Qai dua sara na gole na koya i katuba leka nei tavalena yalewa. Qai sa tucake tiko na momo i katuba, sa raici koya tiko yani. Qai sa dou na cava qori. E tukuna mai o na vugona ya ko raici katuba leka. I dou, au kere la na nomudou tabili. E tiko katuba leka o koya. Io, o koya lako tiko ni me lai raici gone yalewa. A donu ni nona momo. A donu ni nona momo ni tucake tiko. A, me kaci, a kosita, a kosita, dou. Tere kila ko nona qai ni o na vugona sa raici. Io, tucake tu na vara, sa raici koya vinaka tiko yani. Dou na cava qori. E raici koya ni momo, sini mero koya. Dou, kere la nomudou tabili. O raici katuba ni kere tabili qori. Dou, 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 dou. Okay. Dou, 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 dou. Na qita mada raici ko, sa qai koya qo na mataqali qita ko vinakata me mai caka kina na lagisi. Qo na qita sara ga nei Mikaele Qalobula. Ko sara ga drau veitalanoa tiko. Oi. Io. Dou mada na daru mai dro, mai dro. Qo na, qo ko dou vakataki tu na sigi dri mai na koro. Dou mada wavoki tu vaka na FX055. Rogo vinaka. Rogo vinaka sara. Vaka sa, vaka sa, na vanua tara, vaka ura tiko, vaka ga ko na qita e vale laka caka ko a yali. Daru mai dro, mai dro, daru mai dro, mai dro, mai savata na tavo, ia qo me vude no. Daru mai dro, mai dro, daru mai dro, mai dro, mai savata na tavo, ia qo me vude no. Vude tiko nana, vude tiko nana. Au na laki tukutuku vei tata. Vude tiko nana, vude tiko nana. Au na laki tukutuku vei tata. Sua mai, sua mai, suaki au, sua mai, suaki. Suaka na sereseremu i mata. Sua mai, suaki au, sua mai, suaki au. Suaka na sereseremu i mata. Daru mai dro, mai dro, daru mai dro, mai dro. Mai savata na tavo, ia qo me vude. Daru mai dro, mai dro, daru mai dro, mai dro. Mai savata na tavo, ia qo me vude no. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Right. Na vakarau rogoca mada e dua na sere qo. Io. Ni oti ga na sere qo, na Dredre Ga Mo Cegu ena qai lesuvi iko tale mai. Wow, wow.